Jotona Kulumka Rangchang ni takuk te bukusong Joto Tipra Sarano ang kaisa kok chana musugo Noro joto saimano Tipra Saro Baro chading mani porego Sing balai ke satok jakka Tei sing tolak laika Awani bagui ang jotona koigo Sing takpon jora tongko Sing joto Tipra Saro Sing tamcha mangnai Tei sing sak bai sak takoi takuk Sing ma hamja lainai Sing ma cher lainai Tini sing nukha Jini lai bumawo Tipra Saro balai ke birman manka Sing kebang ma nugo siu Jini kebang ma borok kotoro okrarok For example jini Sosimohon de Borma TCS officer Sukram de Borma SDM Baik kebang ma borok buthar jakka Kintu takpon jeng aboni bicar maniako Tei jeng nukha idaningo jini Biswajit de Borma fireman Bobo tini Bwsuk klaibono satok pitok klai butharka Jeng mokbal dukha Bono sui hai wag hai tok gui Pal tok lai bono sikau hai tok jagai botini buthar jakka Piaba tini pointo aboni kuno bicar jeng mania Mohai klai kebang ma jini buri siklarok tin Tipra jogrok Jeng satok jago pitok jago saknai khai jago Tei kebang ma jing borok rep khai jago buthar jago Piaba aboni bicar jeng mania Abo jeng jotono saimano Aboni bagai ang omon koinai Jeng onek bugi kha Jeng onek satok jakka Tabole phaisidi Jeng jotono tamcha khai Jeng sammo khlainai Tei bo jeng tinukha jini khud bubagra Jini Maharaja Prodikishur Bonje tini Bwsuk kosto khlai jini sabung khopung Bo samung tangi tong Jiri khawai tong jini bagai Kebang ma jeng nugui tong bo tini Khopung sapung kosto khai tong Piaba tak pointo bono jimbaro kone boro hamjagya Bono sejalayo bono hamya helayo Abari bagai tini agomon kok sanai Jeng bahak rak mangnai Jeng kubui ketar mangnai Hengklai si ang kakao jini dofa Piog jaknai Jeng nukha jini Maharashtra kebang ma borok Bono mislead khlayo Bono bengayo Bono sejago Tang hengke bo tini Poni je khud jini borok ni bagai jini dofa ni bagai Jini hani bagai bo samung tangi tongo Jeng bono Jeng masuwanai Bosaga tancha ni kok Bwsuk kok kotor Jeng tancha manglai nai Jeng tancha sara Jeng kuno khlai meya Jeng orai porai mani bagai no Jeng pat nang lai mani bagai no Jeng bui jini dofa no bui tum thok jago Jeng CPM khayo Congress khayo BJP khayo Mai kabang ma chikon chon party khlaigo Jeng chap jakya Abano sujog nagai Kubundo khabarro Borok tuno norom rugo Tuno sakne khlayo Abani bagai ang sanai tini Phaidi jeng 2023 jeng nukha Jini Maharashtra netrite Jeng jimborok Tanchang laika Jeng kakao oke pego 2023 Sini assessment no Jeng nukha prai Jeng oronyo 20-21 hai Seat jeng keplayang nai Obo tini assessment Abo jeng joto saimano Abani bagai jeng tini jotono kha tangjak Kha srang laijak Jeng nukha election ang nije khud ang onek jaga gurikha Ang sara Tipra jaga gurikha Jini borok ni utsaho Jini borok tong thongman ang nukha Ang saimano Sokra 80% above Bud Motha uklainai Anaros markha uklainai Abang saimano Piaba jeng nukha Kebang ma jaga jini ST reserve sido Ara mix population tongo Ordek tongo Mancha ordek Tipra sa ordek Obai sido hongkai Jeng gisa belam tongnai Abo jeng saimano Piaba jeng jenal sido jeng basaka Kebang ma sid jeng basaka Arok bo jeng painai Jini assessment abon tongo Jeng Sorkar khaimei fano Jeng kholsa jini factor Jeng ongnai Jeng malai ongnai Ogro jeng kakai tongo Tini ang tebe kok sana musugo Jini bobagra Ang bobai kebang ma kok salayo Boni bukhani kok salayo Tei bising ni kok Ang bobai kebang ma salayo Onek borok bono Durbol khaina bagai Onek borok kok sago Onek borok femlogo Bono titkari khlayo Bono kebang ma Kubundo khabor rok Bono kok hamya sao Boni birudi kok sago
boni sori hamya hai hiya kintu boni sori kaham na tong bo blai kam thai ni bagai bon tension ni bagai bo rest kri bagai maja maja bo lengjago phia boni saistho thing tongo kono problem kuri tei bo boro onek boro bengai kok samani for example bo tini politics jagai sinai hai dekhnai samani abo ungya bo obon kok sabo je bo electoral politics bo khlaina musugya phia ba bo sabo jasa point to ani borona constitutional right अधिकार रमाय सा bo tongnai jung bai tongnai bo kono ga thangya bo bai kabang sing kok slaijak bo srong tini sangbaden अधिकार constitutional right apna adai khaisa pointo bo tuno subanai jung bai tongnai abani bagi jung bakha thina kok rui jung jottono khasrang laijak tini sara bharatbor boro bo saimano tini bobagarani borni phan tongo boni buddhi tongo boni kono obab kurui abani bagi ang khagao chini Tipra sarak balai kapal kaham ojorago 2023 sung phunuguri nai abor chung salaigo bo sa barbar sabo chini chin dokhani bagai bo last fight bo khlainai abo ni otho mane botei khlailia boya boni bagai ang koinai sung jotton tini election paimani pore phano ani koimung ani request sung jotto thamchama talainai tei sung peace no sung maintain ma khlainai tado kun jago bishinkhulangya jat bondolungya jat ke sung matonai tini peaceful violence sunukha kabangma borok kon ja sunukha CPM BJP Congress hai Motha egle sing onek walai sulai engle man sunukha abo jate tangthum ang jotono koinai jotono ang request khainai sung shanti matonai law and order maintain matonai tei kajang khlai jate boot paimani pore phano sung jate o Tipra jogo sung chini Motha rok especially example chini Motha ni warrior nang sanai sung khasa example khama tongnai sung CPM haiya BJP haiya Congress haiya chini party alada party chini peace loving party sung democratic party sung bobagarani senkrak bobagarani warrior abona sung porosai maranai jotor hambai khulumbai kha 2023 ni je Chonmari o Bwsuk te free and fair vote rajaka ba vote khlaijaka obon titam sanam overall to peaceful nungkha overall peaceful no election samaj tuktak to kisa nangnai no pheba jeng oma kisa jeng khana kha je especially in tribal belt jini ADC area go mission dog je nostong kha ba mission dog bone samtang ya wara sung khana kha ba kisa khuk interesting ba wana ma sungsa besibak chiri EVM abo chini ADC area no nostoro hinkhna brai slow hinkhna aborok belege chaya borongso general seat ongkai abo kono problem kuri pheba angloka ST reserve seat ongkai maximum seat abani EVM ro nosto hinkhna abo bele unfortunate abong jeng careful mangnai chini bisio jeng dojjoma tongnai ang jokhon te boot rokhor angloka chini ani khut ang boot ribe hebini jaga EVM bele slow doi punya kedekma single ngisi ulas pungu abo hayok ang complaint khlaika arni aro complaint khlaika je tangi phatpat punya ong time taking time consuming tongo abra ang kisi complaint khlaika abo hai factor jaga identify khai report khainar kono demand of the tong overall to kaham nongka slow ga thik tongo kedang khana ga onek to maximum baran boot rikha boot ye to ke ukuri duk kha bo horang kha bo time parang kha kintu maximum baran boot mar khai khana bo overall kaham 82% without taste ni Chonmari o 87. Just ballot paper so hoge 19 klai 90% ke 18 bai taste ni Chonmari o boma hai fermuni bagai taklai te se boot gabang klai kha chungju to saibro 2023 ni hawa lai kaham especially chini bobagra haibani bagai especially chini bororo ang sanai boina ang saiya chini bororo na bisingo chini prasani bisingo joto srang laikha tongtho laikha ekmato chini bobagra ni karonoi bobagra na haroi maximum borok balai khushi khlai tongtholai bud laikha te kaisa dabu boot paikha ga EVM ru to strong room bisingo daipe bikha abon ya golo je lai thanai mia hmano je nong ni Motha ni candidate ni sagro go choprobmani ba jaga kubuni party bai kubun party bulai maru nungjak tong oboro khe boma hai na har jagi tong tai ni nong ni je samtangner no man nong senkrak ro boma hai kok kusana mus ang obone koinai je chini senkrak ro chini warrior ro Tipra Motha ni bo japanong tung jumbono palta jo taroti
tangkai जों मा फुनुगनाय जे जों मथानि वारियर दं volunteer dong peace loving जों शान्तिनो हामजागो जों डेमोक्रेटिक हामजागो अबाहायके जों आंखागो मा फुनुगनाय अब थिग न जों आंखागा जे दिनै जतन ताबो अ सिचुएशन न जतन ताबो जों कनफार्म गैया जों खनाका एनी पार्टी ननि तमा CPM तमा कांग्रेस तमा BJP जेकुनु पार्टी बरक संगा गरिष्ठ मैया अब कैसा फिलिं हाइन थांखा abangै आंखागो जतन टेंशन दंगो मेन जे शासक दल BJP बरबो सिंगल मेजॉरिटी मानिया BJP माइया कांग्रेस माइया CPM माइया हम हाइक्लेस जों खनाका abangै आंखागो जतन ताबो टेंशन दंगो आजागा केन्द्र सरकार थानाय दा जेकुनु पार्टी बाय जुदि नंनि डिमांड न जुदि फुलफिल खायनो हानि कग्रि खाखाय न बरबाय थानाय दा मरत तो अनेक बार साका उ कांग्रेस जों तो जों सरकार खायनानि जों इम्पोर्टेन्ट या नंहा जों बिरोधी बेन्चस आजावनाय अब जों सालायगा फियाबा जों दिनै बोसोर जों पाइ अब सिनि अब जोंनि संखानो जों सानाय दिनै बोसोर जों निकप्लायं 20 दं 25 दं बा जों फर्सनेट दिगा जों कपाल खामगा जों 30 लाइ थानो अब जों मासक दङ किन्तु जों ताबो थिन डिसिसन जों ताबो कनफार्म लायनायखौ किन्तु महाराज साका अब आं खोनाका जे जों मोस्ट प्रब्लेम जों अपोजिशन बेन्च दंमानैनो जों गाहाम मोननाय